Ullumikkut tallimanngorneruvoq pisarnitsitullu ikuma toqqaannartumik aallakaatipparput. Eqqaamallugu unnummut illit isiginnaartut tassaasinnaavutit 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquisoq. Taamaammat SMS-erfissat malinnaaffiginiarisigit. Pisussat unnummut nipilersortoqassaagut aamma pulaartoqarpugut. Pulaartugut unammisassapput, unammissutigisassavaallu apeqqutit kulturitsinnut tunngasut, videoaqqat eqqoriagassat aammalu apeqqutit sukkasuumik akisassat. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Siullermik pulaartugut ilisariteqqaalaariarlugit, ilissi siulliukkusuppassi, atersi taavalu oqaatsit pingasut atorlugit, massakkut isiginnaartunut kinaanersi paasissagussiuk, oqaatsit suut pingasut atussagaluarpit? Uanga imminut. Aap. Uanga Paalimi ateqarpunga. Qeqertarsuarmioq. Unammiaq. Uanga Johansimik ateqarpunga. Unammiaq. Naa, ataataq, aappaq ilinniartitsisoq ulluinnarni. Aap. Ja. Qanoq immissinnut nalunngilisi? Tassa nipilersornikkut. G-orlutali. Ja. 2009-mi. Aap, taamanerujussuaq. Taamanersuaq. 2000 qassimilli aallartippit? Uanga otte-mi. Otte-mili. Aap. Kisianni aamma ullumikkut ila, ullumimut tikillugu apeqatigiillattaareerpara. Kina kakkannerua? Paali. Johansi. Johansi misigissusilersuillaqqerujussuarami. Qianngikkaluarluni. Pissanganaq. Ja. Qanoq issanersoq. Taava ilissi. Taamatulli atersi oqaatsit pingasut atorlugit aamma ilisaritillusi. Ladies first. Uanga Connymik ateqarpunga. Qatanngutigiinni angajullerpaavunga soorunalimi. Maniitsormioq. Isiginnaartitsisartoq. Uanga Hoho Suersaq. Aamma qatanngutigiinni angajullerpaaq. Taannoqaan ileeri. Isiginnaartitsisartoq. Ersortartoq eqqumiitsulior. Ai. Taava qanoq immissinnut nalunngisarippisi? Immaqa uagut suleqatigeeqqaarpugut 2015-imi ilinniartuugallarissi ilissi taamani. Tunissut. Aap, aap. So, taava massakkut aamma isiginnaagassiamut suleqatigiippugut. Taavami kina kakkannerua? Kakkanniutigingaarassi. Hoho, imminut tikkuarli. Pissanganaq kikkut ajugaassanersut unnummut. Ja. Ja unamminnginnitsinni nipimakkut aallarneeqqaassapput, nipima piareeriaruni takanna. Aallaqqaatigut oqariartorit sapinnginnavit. Inuuneq maanna illit kuuksupisormajoreerlugu. Qujaaniarit nutaamut alloriaravit. Imminut akuerineq imminik pingaarneruvoq. Namminissarsiorneq taanna inissaqanngilaq. Takorluukkat qaamaassup siunnerfimmi utaqqivaatigut asanninnermi pilluarnerup maqaasivaatit. Inuuneq maanna illit sooq kingumut qiviaqqajaavit. Missigissutsinik suliassaqaravit. Inuuneq maanna illit suliassaq ilinniippoq. Utaqqinak maanna ingerlaqqinni. Anniaassigalugu ajunngilaq. Anniaalli taanna qiteqatigiinnaqinagu. Imminut assaanngit naleqassuserlutigooqqigut inuunermi pilluarneq nangeqqigut. Anniaassigalugu ajunngilaq. Anniaalli taanna qiteqatigiinnaqinagu. Imminut assaanngit naleqassuserlutigooqqigut inuunermi pilluarneq nangeqqigut. Nipimamut qujavugut. Unnuup ingerlanerani appeqqittussaappat, taamaammat takoqqikkumaarpagut. Massakkut unamminissassinnut killippugut. Taava unammissutigissavarsi siullermik apeqqutit kulturitsinnut tunngasut. Taava sisamani akissutinik periarfissaqartarpoq, taava ukununnga allattassavasi eqqoriakkasi. Aap, aap, akissutisi. Taava ataasiakkaarlusi aperisassavassi nipituumik isummersorsinnaaneq piniarlugu. Okay. Aap. Taava apeqqut ataaseq eqqorussiuk 2 pointinik naleqarpoq. Aajuku pinnatassat. Sekretær. Taava. Konsulent. Ilissi apereqqammeriarassi, ilissi massakkut aperilerpassi. Okay. Apeqqut siulleq imaappoq. Apeqqutissaqanngilassi. Paasinarpa? Suu. Aap. Apeqqut siulleq. Kaffillertarneq nunatsinni atuutileqqaarmat kaffisoriaallutik isaasut sumik nassataqartarsimappat? Aajuku periarfissat. A, teetorfik. B, piskefløder. C, naneruut imaluunniit D, equutissiaq. Eqqaamallugu nipituumik isummersarsinnaagassi. Kisitsisit akisussaavarsi. Akisussaaffik tigusarata. A. Suu, isumaqataavunga. Suu. Aa, allattussavarput. Suu. Suu. Nalunngereerlugu. Tassa uanga, tassa, assit toqqaannaq takusarnikuugakkit kalaallit qanga teetorfittut teetorfiaannguit mikisunnguit nassarlugit. Kaffisoriartut. Naamik erruippunga. Naamik erruippunga. Ja. Taanna eqqorpoq. Nassuiaatitaa namminerisamik teetorfimmik nassarlutik kaffisoriartarsimapput. Kaffimillu najoqqaareeraangamik teetorfitsik nassarlugu aneqqittarsimallutik. Piffissallu ingerlanerani kaffillertarneq pikinerillu annertusiartuaarput, maanna kaffisortitsisut teetorfinnik piareersimasuuteqareertarput. Massakkut ila suna tamaat pigisaramikku taava alussaatit suna tamaat. Puut. Sioraasa. Sioraasa. Ullutsinni immaqa qumigineqassagaluarpugut nammineq nassarluta kaffisoriarluta. Nammineq nassarpunga. Imerfiga nammineq nassarpoq. Kanngusulerpoq. Naa. Ja. Ilissi. Inaallatsi. Uanga. Aap. Arnarulunnguaq Fem Thule Ekspeditionimut peqataareernermi kingorna nunatsinni nunarsuarmioqatitsinniillu nalunnginneqarlualerpoq. Ukioq suna ilisimasassarsiortut peqatigalugit aallarpa? Aajuku periarfissat: A, 1883, B, 1921, C, 1843 imaluunniit D, 1901. Aa. Aa. Nalunngilara HH-kkut tassunga tunngasumik massakkut suliaqartut. Aa. Aa, qanormaa? Ataasiarlunga. 21-miussuaa? Naluara taamaallaat eqqaamavara unnuk sininni ajulerlunga internettikkut ujarnikuullunga tassunga tunngasumik. Taava qanoq oqarpa? Allaqqava? Kisitsisit eqqaamanngilakka taamaallaat peqatigisimasai. Knud Rasmussenikkut kuju qanga toquppat? 33-assassuarmi ila. Qassit 30-mit 21-mi aallarsimassappat? 21 maattussuarput. HH sigguni aajuku ima sukappai. Soorpinerpoq. 1901. Pisariaqalissaasi. 1901. Et. Misilissuarput. Qaami. Allassuarput. Aam. Aam. D allassuaq. Aa, aap. Isiginnaarnajorakku. Aana, akissuterput. Nå. Immikkuullarippallaaqimmat. Nalugaluarlu. Eqqugajavikkaluarparsi. Uanga eqqooraluarpara. 1921. Tassa ukioq 1921-minngaanniit 1924-mut Thule Ekspedition ingerlanneqarpoq. Aamma taamaasillutik Seattle, New York, Washingtonilu aqqusaarsimavaat. Ja. Puigorsinnaajunnaarparput. Ilumut ikkaangaqarpugut. Piipallaqaaruna. Allatsinngorut eqquinerussagaluarpugut, ha? Aarit. Apeqqutip tullia ilissi apereqqilerpassi. Oqariartaaseqarpugut Asiamiut qimmipamiorsui. Nuummut tunngatillugumi qanoq oqariartaaseqarpugut? Aajuku periarfissat: A, Nuummiut Kalaallit Nunaata naalagaat. B, Nuummiut aavariat qimataat. C, Nuummiut qimussillaqqissorsuit imaluunniit D, Nuummiut silarlussiorneq ajortut. Isumaqatigeereerpugut. B. B, Nuummiut aavariat qimataat. Nuummiuisi? Nå. Naa. Taanna eqqorpoq. Taamaasillusi 4 pointinik pinnappusi. Taanna nassuiaatitaa imaappoq: Oqariartaatsit aliikkutariinnarlugit oqaatigineqartarput. Taava apeqqutip tullia. Piffimmiit piffimmut attaveqaatit 1925-mi silaannakkut nalunaarasuartaatit aqqutigalugit ingerlanneqartalerput. Siornatigut qanoq attaveqaatit ingerlanneqartarsimappat? Aajuku periarfissat: A, Kusassikkut. B, Qaannamik. C, T nattaqqakkatigut imaluunniit D ilimmarnikkut. Sorlius. Suu. B. B. Nalunngereersimavoq. Annamik. Aap. Ja. Taanna eqqorpoq. Yes. Pointinik pinnappusi. Oj. Nassuiaatitaa imaappoq. 1700-kkunniilli qaannamik allakkisartarneq ingerlanneqartarsimavoq. 1925-mi sinerissami sumiiffiit amerlaqisut tikikkuminaatsumiittut nutaarsiassarsisinnaanngorput aamma nunanut allanut tunngasunik. Taava kulturitsinnut tunngasut apeqqutit tamakkerput. Taava pointerilusi 4. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Taamaasillusi fire pointit, to pointit, pointeqalerpusi. Massakkut filmeeqqamut eqqoriagassamut ingerlaqqissaagut. Tassani fire pointinik eqquisoq pinnatassaqarpoq. Taava apeqqutit taamatulli sisamat periarfissaassapput kisianni tamassi akissaasi. Taamaammat maani paarsaarnerulaarlusi. Okay. Allanut apeqqutissaqarpisi? Qilanaarma. Allattuinnaq taakiinnartussaagut oqarluta. Aa, nå, okay. Allassavarsi. Aa. Apeqqut nuiuma. Kisianni soorlu ataatsikkut akisussaagatta uunga. Nå, taama. Aa, okay. Aa. Video takoriarutsigu. Assut. Ullut tamaasa nuannaarnassiunnerfigalugu itertarluni immikkuullarissumik, atta tsunami. Assut. Ullut tamarmik nuann-. Ullumi? Silagittarnera. Silagittarnera. Ajo, taama. Nuannernerpaaq. Arlaannimmi ukioq manna imaluunniit ukiut 2020 misigisassinni uuminartoqarpa? 20-mi. Apeqqut imaappoq. Hans Peter Klemannip ukioq 2020-mi suna uumigivaa? Taava aajuku periarfissat. A, Manchester United Champions Leaguemut angutinngitsooramiuk. B, equutissiat nungunneqarsimaneri. C, Piitsukkut koncertinngitsoornerat. D, coronarsuup takkunnersua. Fire pointinik pinnattussaavoq eqqortumik akisoq. Piareerpoq. Aap. Aap. En, to, tre. C. Manchesterikkut angunnikuugamik ila. 2020. Suu, Champions League-mi angunnikuupput. Aa. Tia. Arsaat. Taava soormita Piitsukkut? Eqqarsaratta nunatsinni ila equutissiat nungunngilaq. Taavalu corona 2019-imi takkulluni. Tassa nunarsuatsinni taava. Taava koncerterpassuit ila unerrallutik. Piitsukkunni tassa koncerterpassuit uninnikooriarmata taanna soorlu orniginarnerulaartoq kisianni apeqqut ataaseq maqaasivara. Imaluunniit akissut. Liverpool FC. Taava. Uanga una ilanngutassiaq takunikuusorigakku, akissutaa eqqaamaniariga arsaattunut tunngasoq. Aap. Taava akissutip eqqortup paasinissaanut video naanera takussavarput. Arlaannimmi ukioq manna imaluunniit ukiut 2020 misigisassinni uuminartoqarpa? Suu, ima Manchester United ippassangutinngitsoorami Champions League. Ingerlaqqinngitsoorami, uuminaq, kamanneq, ajoq. Taava apeqqut allaavoq. Taamaasillutik KNK-holdu 4 pointinik pinnapput. Tanga. Kukkuvoq. Suu. Ingerlaqqinngitsooramik ila. Suu. Ingerlaqqinngillat kisianni angupput Champions League sæson tullianut. Pointit 8-2. Ja. Suli periarfissanik ulikkaarpoq. Kisianni massakkut SMS ikuma itsi unippoq. Makitaasorlu siulleq tassaavoq Lea Christensen, Upernavik Kujalleq. Kisianni eqqaamallugu illit isiginnaartoq, suli makitaanissaannut periarfissaqarputit. Tassani makitaasup siulliup unammisassaa makinneqartussaagami. Taava apeqqutit kulturitsinnut tunngasut uterfigeqqinarpagut. Naa. Massakkut ilissi siulliutilerpassi. Aap. Apeqqut siulleq. Sooruna angakkup Sassuma Arnaata nujai ilaqisut illaartarai? A, Sassuma Arnaa eqiasuttuummat. B, Sassuma Arnaa inuaqanngimmat. C, Sassuma Arnaa isigiarsummat. Imaluunniit D, Sassuma Arnaa namminerisamik illaaguteqanngimmat. B, Sassuma Arnaa inuaqanngimmat. Aa, nassuiaatissartaqarpa? Kipineqarnikuusimagamik ila. Inuai. Taanna eqqorpoq. Ja. Taamaasillusi 2 pointinik pinnappusi. Uttannannguit. Taanna Naggueqatitta oqaluttuaanni eqqaaneqartarpoq angumminik ikilerneqarsimanera. Assaata inuai kipineqarlutik. Oqaluttuaqarportaaq assaata inuai qerrugussaallutik kipisariaqarsimanerinik. Taamaasilluni nujai takisimaqisut nammineerluni illaarsinnaasimanngilai. Taamaammat kakiorneqartartoq. Ja. Ataqqinninnermik takutitsiniarluni. Taava ilissi. Alright. Kalattut arsarnermi sunaana arsarineqartartoq? Aajuku periarfissat: A, qajaasap pilutaarannguartaa mikinersiugaq. B, tiitorfiup allarutaa errortassaq. C, puisi ujaqqanik issunillu immigaq. Imaluunniit D, tuttup kigutaasa tuloriaa. Oh my God. C. C, sukkangaarama akisusi. Eqqorpoq. Yes. Ja. Taamaasillusi 2 pointinik pinnappusi. Qujanaq. Taava qaammatiginnerani arsaattarsimapput eqimattanut marlunnut agguarneqarlutik. Periutsinngooq marloqiusaapput nakkartitsivissartalik soqanngitsorlu. Qanoruna annernartartigaa ujarassuarmi immerlugu arsaatinillu. Apeqqutit tullia. 1950-imi illoqarfiit arlaqanngitsut katersortarfigisaminni filmertitsisinnaasarsimapput. Ukioq taanna filmeriarnissamut billetsi qanoq akeqarsimava? Aajuku periarfissat: A, 1 krone 2 kronimut. B, 35 øremiit 1 kronimut. C, 75 øremiit 1 kronimut. Imaluunniit D, 50 øremiit 1,5 kronimut. Akisa. Akikinnerpaaq 35-ariarami. Sooruna 35. Kortfilm. Naatsukullaliaq. Ajunngilaq. Tassa. Naluara. Ilisimanngilaq. Soorlu taamanimanna titartakkat aamma. Tassa 50 øremik takusinnaasat taakku. Aa. Aamma taamaattoqarpoq. Aa. Assersuut. Ila, misileqitigu. Soorlumi immaqa. D, ilimagaasiit eqqortoq. Naluara. Asuki, soorlu. Ilimaginngilaq. Asu. Taanna eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq B, 35 øremiit 1 krone. Meeqqanngooq 14-it ataallugit ukiullit akiliutaat inersimasut akiliutaanut sanilliullugu annikinnerusarsimavoq. Ukioq 1950 1 kronep Ullutsinnut sanilliullugu nalugivaa 18 kroner. Nå. 1 krone, 18 kroner. Naluga. Okay. Ullumikkut. Taava sapaatiuppat adventerniarami takussaalissapput ullorissat. Kumasik. Adventip ulloriaa Noorliit ulloriaannut isumassarsiaavoq. Adventilli ulloriaa orangsiaq arfineq-marlunnik inngeqarpoq. Noorlimmi ulloriaat. Aajuku periarfissat: A, qulingiluat, B, assigiipput, C, 19-it, imaluunniit D, 25. Atagu, adventip ulloriaat Noorliit isumassarsiaavoq. Arfineq-marlunnik. Suu. Ilimagaara assigiipput. Assigiissinnaapput, uku naamik 25 amerlavallaarussaaq. Niusinnaavoq aamma, en, to, tre, fire, fem, seks, syv. Titartalaarpoq. Una. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Naa, ajorpoq. Assigiipput. Assigiitseqatigiit. Ajorpoq una. Ja. Taava B. Suu. B. Ilimagaasiit eqqartoq. Ja. Taanna eqqunngilaq. Eqqartoq 25. Naa. Aningaasappallaarneqarsi. Itigallatuaq. Ingasangajak. Taava Noorliit. Noorliit ulloriaat inngippassuaqartoq. 1894-imi Tysklandimi tunisassiarineqartalerpoq. Ullutsinnili igalaarpassuarni ulloriaq takussaasartoq, tassa adventip ulloriaa. 1950-ikkunni Sverigemi tunisassiaralugu sanaartorneqalerpoq. Ukiut 70-it. Iluini nunatsinni atorneqarnera annertusigaluttuinnarluni. Assa. Takusariaqarpoq. Ila. Uanga nalunngilara 25. Taava ukua tamakkerput apeqqutit kulturitsinnut tunngasut. Massakkut videoaqqamik takoqqissaagut. Taamatulli tamassi akissavarsi aatsaannguartut fire pointinik periarfissaqarpoq. Okay. Video takoriartigu. Emil Hertling Perronar, imaattoq. Najama aappaa saaffiginnikuuaanga tassa sumikkut pillugit filmiliussannginnersugut, piviusulersaarusiaq. Taava ingerlaannaq angerpunga aamma tassami qangali eqqarsaatiginikuuakku oqaluttuaq taanna imaattoq soqutiginartuutillugu, qanoq pisoqarsimanersoq taamani 70-ikkunni saqqummeqqaarmata aamma pissutigalugu, ullut tamaasa suli raatiukkoortarput, ukiut 40 ingerlareersut sooq, suli nuannarineqarpat ila. Taallat taakkua aamma ilai, politikkikkut imaqartut sakkortulaartumik aamma oqariartuuteqarlutik imannak apeqqusiisarlutik. Taava soqutigalugu sooq, inuusuttut, inuusuttuaqqallu ullutsinni suli sooq, erinarsoqataasarsinnaallutik, ila, sooq taama soqutigineqartigisoq suli, ullutsinni. Nikeriarsimannginnerluta apeqquserlugu, inuiattut. Taava tassani, taanna alapernaa suseq, tassami, qanoq qitiutillugu ila suli aallartippoq. Apeqqut imaappoq. Isiginnaagassiaq sumi mumisitsinerup nipaa ukiut qassit suliarineqarpa? Aajuku periarfissat: A, ukiut marluk, B, ukiut sisamat, C, ukioq ataaseq, imaluunniit D, ukiut pingasut. Eqqortumik akisoq fire pointinik eqquissaaq. Pissanganaq. Akinialissaasi. Aalikkut eqqarsarpasittarujussuupput. Eqqarsarunnaarput. Nuisereersiuk. Yes. B. B. Sooruna B? Tassa uagut eqqarsaratta ukiut marluk sivikippallaartut ukiut pingasut akunnattoq taava ukiut sisamat. Ukiormi ataaseq. Sivikippallaarpoq. Ukiut ataaseq aamma sivikippallaarpoq. Taava ilissi? Ukiut pingasuunngikkuni ukiut sisamat. Suu. Aap. Qanoq, makkuninnga suliaqarnermut tunngasumik tusagaqaqqammiusariaqarama soorlu titartagartalersorujussuakka allallu ukiuni tallimanut projekti ingerlasussaq. Taava una titartagartalersugaanngikkaluarluni kisianni takingaatsiartuuvoq ila dokumentari. Aamma qanoq assiliartaqangaatsiarami Qangami saqqummerpoq. 16. 16. 16. Taava soorlu katiternera immaqa sivisusimmasinnaalluni. Kisianni ukiut pingasunut. Aa, immaqa. 14. 14, okay. Taava Akissut eqqortoq video takussavarput, takoriartigu. Isumaqaraluarluta ukiut ataaseq arfarlu atorsinnaalluni, tassami iluani naammassisinnaalluta kisianni ukiut sisamat atorpagut. Aa, sukiorpassuit. Ja. Taamaasillusi 4 pointinik eqquivusi, massakkut 14-4-mik inissisimallusi. 14-4. Se. Taava periarfissaq kingulleq aajuna. Apeqqutit sukkasuumik akisassat. Apeqqutit tallimaapput, taava sapinngisamik sukkasuumik akisassaasi, eqqarsaat siulleq takkuttoq oqaatigisassavarsi, uku atortariaqanngillat. Okay. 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 Akissuaq ataaseq qassit point? Aam. Taava ilissi siulliukkusuppassi. Apeqqutit tallimaapput, apeqqut ataaseq eqqoraanni ataatsimik pointimik naleqarpoq. Okay. Piareerpisi? Qimmit inuttut inersimasutut silatutigilersinnaappat? Aap. Naamik. Qimmeq meeqqatulli marlunnik ukiulittut silatutigilersinnaavoq. Kisiannili ilikkaganerulluni. Tulukkat silatoorujussuusinnaapput kisianni ataasiinnarmik aappaqartarpat? Uha. Aap, immaqa. Taanna eqqorpoq. Inuunertik tamaat aapparisarpaat tulugaqatertik ataasiinnaq. Allasiorsinnaasaraluarlutik. Naa, kusanaq. Kammagut. Pissulluk. Uumasoqarpa toqusinnaanngitsunik? Soorlumi peqartoq. Suu. Aappi naamiluunniit. Aap, peqarpoq ilimagaara. Aap, peqarpoq. Noahluup vandmandip ilaqutaasa ilaat toqunngajuleraangami nuunuaranngoqqittarpoq. Inuunersuaq aallaqqaataaniit aallarteqqillugu. Oo. Uumasoq nunarsuarmi navianarnerpaaq sunaava? Inuk. Ippernaq. Uumasoq. Ippernaq ukiumut inuit 750.000 toquttarpai. Ja. Malaria. Paatiniimaat toquttarpai. Ja. Mount Everest qaqqat portunersaattut nassaarineqanngikkallarmat suna qaqqa portunersaanikuua? Mount Everest suli taamani ateqanngikkallarama. Ja, tassa aamma taanna eqqorpoq. Ja. Taava pingasut eqqorpasi. Yay! Suu pointeqalerpasi massakkut. Taava ilissi piareeqqavisi? Aap. Qimmit qalipaatinik immikkoortitsisinnaappat? Farveblindiuppat? Aap. Aap. Farveblindiuppat? Aap. Aap. Qalipaatinik immikkoortitsisinnaanngillat, qalipaat tungujortoq sungaartorlu takusinnaavaat. Timmiaq tueq silatoorujussuusinnaavoq, kisianni atuarsinnaava? Naamik. Naa. Aap, tuinngooq oqaatsit assigiinngitsut 50-it missaanniittut ilikkarsinnaavai. Taamaasillunilu atualaarsinnaalluni. Oo. Okay. Suna ukiumut inunnik toqutaqarnerusarpa, eqalussuaq imaluunniit tuttu? Eqalussuaq. Tuttu. Amerikami tuttup arnavissap piaqqani illersorniarlugu inunnik saassussisarpoq. Taamaasilluni eqalussuarnik inunnik toqutaqarnerusarpoq. Tuttu imaluunniit tuttorsuaq. Tuttugooq. Tuttu. Tuttugooq arnapiaq. Pulava. Ni. Kukkukuut qulit nunap timaannaaniipput. Qanilleravit sisamat qimaallutik tigipput, qassit taava sinneruppat? Pingasut. Qassit immaqa oqarput? Qanormaa? Qulit. Taava qanilleravit. Sisamat tigipput. Taamaammat. Aap. Qassit sinneruppat? Tiginngitsut imaluunniit suusut? Arfinillit imaluunniit taamaaginnartut. Tigiinnartunuku. Tigiinnarput qulit. Qulit. Kukkukuut tigisinnaanngillat. Tigisinnaapput. Naa. Suu. Pissittartut. Naamik tigisarput, ilumoortumik takunikuuvunga tigisarput. Suu, uffami videoni takusissuusi tigisarput, illoq qaavanut mittarput. Jaa. Qaqqani ammut tigisarput. Ammukaq. It's falling with style. Kukkuvoq. Ja. Errorsigaanni suna errorsilluarnerusarpa, imeq nillertoq imaluunniit imeq kissartoq? Nillertoq. Tamarmik assigiimmik errorsilluarsinnaasigit. Aija. Taava ilissi marloraarpusi tassani. Aamma ajunngilaq. Ajugaasut. Taamaasillusi ajugaavusi. Pilluaritsi aamma. Qujanaq. Qujanaq peqataagassi. Qanoq ippisi? Nuannaaqaagut. Ikkaanqarnaqaaq. Ja. Aasiit. Assut. Taava ajugaasut unammisuni aperisarpagut, SMS-imut sinneruttut aningaasat sumut ikineqassanersut, Røde Kors, Red Barnet imaluunniit Neriuffik. Kors. Neriuffik, Røde Kors. Naalakkersaatanni. Illiaalianngimmat. Røde Korsimut. Neriuffik ila katersiuaannartarami. Taava Røde Korsimut. Taamaasiarumaarpoq. Qujanarsuaq takkukkassi. Nuann'. Ii, qujanaq. Oi, ja. Uulloqissi. Unnummut pissanganartumut ingerlaqqinnginnitsinni nipilersortugut akunniliissapput, nipimakku piareeriarunik takanna. Aput nutaaq nakkaasoq isigitillugu taarsilernera malugilerlugu. Silarsuarmimi kisimiittutut taarsinerata misigitimmaga neriullunga naapinniarlutik kissalaarneri malugilaarusullugu ilaa. Qaammassuaq inissereerami aqqutissuaq. Aallaqqaataanissara isigilerpara. Neriullunga naapinniarlutit kissalaarneri. Nalugilaarusullugu ila. Neriullunga naapinniarlutit kissalaarneri. Nalugilaarusullugu. Neriullunga naapinniarlutit kissalaarneri. Nalugilaarusullugu ila. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Massakkut pissanganartumut killippugut. Makitaasup aappaa tassaavoq Adam Christiansen Kangersuatsiaaminngaanniit. Taava makitaasoq siulleq attaveqarfigissavarput, eqqaamallugu makitani pingaarneq tassaavoq etsi, tassa taanna qulakkeertarami qanorluunniit pinnannissamut. Taava makitaasoq siulleq Lea Christensen Upernavik Kujallermeersoq attavigeriarutsigu. Hallo? Hallo. Hej, Lea Christensen, aat. Aappi. Aap. Taava illit makitaasimavutit. Sorlermita ukunani karsinut makikkusuppiuk, A, B-luunniit? B. B. Tassa uuma iluaniippat etsi. Tassa qulakkiissaaq qanorluunniit pinnannissat. Taava to iluaniippat apeqqutaassaaq makitaasup aappaa qanoq makitsinersoq. Sunamita? Et. Ja. Makitaasup aappaa apeqqutaaginnalerpoq. Makitaasup aappaa tassaavoq Adam Christiansen. Hallo? Hallo. Hej. Illit makitaasup aappaa tassa apeqqutaalerputit. Ukunani karsininngaanniit etsi makikkukku 30.000 kronit avissavasi Lealu. Taava kisianni to makikkukku ajoraluartumik susaassaatit. Sorlermita karseq makikkusuppiuk? A. A. A toqqarpara. Pissanganaq. Sunamita? To. To. Ajoraluartumik Adam illit susaarputit. Lea. Aa, ja. 30.000 kronit kisermaappatit. Pilluaritsi. Eqqaamallugu aamma illit isiginnaartoq, tallimanngorpat tulliani taamatulli, imaassinnaavoq Liiatulli illit aamma 30.000 kronit eqqoritit. Taamaammat malinnaaniarisi. Isiginnaartut tamassi sapaassiorluarisi sapaatiuppat. Massakkullu ikumakkut, nipimakkut naggasiissapput, nipima piareeriaruni takanna. Have I told you? Have I shown you what I'm feeling when I hold you? It feels like heaven, heaven surrounds me every time you wrap your arms around me. And there's nothing I can say or ever do to deserve the love of a woman like you. When you're with me, when you kiss me, when you tell me how much you miss me, every moment we're together brings us closer, closer to forever. And there's nothing I can say or ever do to deserve the love of a woman like you. Where would I go? What would I do? Who would I be without a woman like you? A woman like you. Have I told you? Have I shown you what I'm feeling when I hold you? It feels